Ne rang nai kedai pui gum ze, tena hi gu du. Achu de seu, lu ze teu sang na lu ze. Hallelujah, hallelujah, amen. Tingchu latbe bam ge, tâ ’nrang gaibe, railangbe ge, tâ latbe kelum, nuipau Reverend Ramheube Riame, pa ne tâ tat chu rangge kelum gai ra, zai tingchu lat ra Reverend Chilungbe, zai pechângge leube tew gai ra Nale Kehungyile, zai nâlangbe ge kahingnambe pei gai ra Reverend Chilungbe. Aizene anui gu program ze, pau riagene keloibe tew da, na gu hangge. Ka'nchibe, ka'nchibe, ka'nchibe Hera. Anui keringbe pereige rezie tei ze, insangsiak ze bam Rapeu Tingwang Jehova. Nang kungbe nang ka'nggiabe, katinggeube kibe ziegene nemai ge du, anui hangge tingnai kibe, nang ne nguachang ai bei. Nemai ai program de lo, Herakiangna ge, ning guâ ka'ngguapeu, anui pau, Herakiachingpeu, dekuâ bambe neume ze, pa kedeireige, pa keringbe ting ge wang gau. Peranpeu hu kening taibe tew gai lu, ze pa hemei pum ge sau gai lu, ze pa keringbe anui ze sau lu tat tibe chângge, nemai pechu kehungbe pe kibaume, zai pe gu Herakiangname, zai mimi gene kehungme leine ne aipau ze chî bam rabe chu sum teleu ra hangge tingnai pui di gaibe luigum ze, nang Heraguangpeu ne wang gau, anui ne ning aibe ge nang ne nguachang ai ze, nemai tingnai pui beting i benai anui keringbe pei gai beibe zene Tingwang railangbe luage ning dage anui suibe ketua pei de lei. Tingwang ni Rapeu gau chigum ze suna ge anui ’nteube na pau bang gu wang aibe zane, hei Tingwang, anui ning ngeu di ra hangge zai nang Khrista ra zine wang ai lei be anui chi de lei pau ziegene nang Heraguangpeu ne anui tâtew rabe leine pereige Tingwang ning gu herui ka'nchi ngua tâtew beibe ziegene, aipau tâtew keu gaibe ze anui zi di ra benai mâ peluibe tew gaibe runne ’nsang lak de lei Tingwang leu su du aipau tâtew gaibe leine ze nang Khrista ngeu di ra hangge tew gaibe chang ra, aige anui gu minister ne aipau tâ ze nguanggu wang ra benai, aige tâ zu gai rabe zai tâtew keu rabe heleu tew rabe, tâ du leine ze nang Khrista ne wang gau ze ngua tâtew gai beibe ziegene, aipau hi lu tei gaibe zene wang gau anui ’nteube na aige wang ze bamme leine hangge du, anui hangge gum ze keneibe ge nang Khrista ge nguapuina tew ka'ntibe chang bam chi ra zai, aipau tâ nguanggu aibe zene nang Khrista ngeu dibe chang ra hangge, chuna ne chu za loi mak tâne ge, anui tâtew rabe leine pereige nang gu herui ka'nchime ’nteube na pereige kereipeu zai kangabepeu kibe chang ze bam lau. Aibram leine anui ze hung ze repat kaibe Rapeu, Nazareth Isua Khrista ning ziegene ram leine anui nei ze kie de lei. Petâtew tew gai dia kanibe ze, rehei wangme leine ne chi ze bam rabe gu chusum, nemai ge pe kibaume zai peram Herakiangname ne teleu gai nibe ze, lepatbe tâ ze tew gai ra hangge aige i sapchu gai de lei. Daze, chuna aige lepatbe tâ tew gai makbe suage Hera gu sam ka'nchibe ne anui ze nga gai ra hangge Hera gu sam bam kat ze kia gai ra tew de lei. Josuabe gu leisi, perok 3 gu pedum 6 benai 7 ge bam ze haibena hangge chuna i ne kia gai ra. Chidezai, pechâng ningnui name ne, chi tingchukâng ramme ze ningnui hangge ’ndaikau hang lau ze ’nneu dezai, aize ningnui ruage mâ ga chî ra teiliabe zat hang chang ra de lei. Chidezai Tingwang gu hingdebung suagene, Jordan gedui luatap tat ti de lei be penui suage ningnui salia ra lei. Jordan kabe luage, Jordan dui luatap tat ti de lei, chigum ze aipau tingchukâng ramme zene Israelme hangge chî bam rabe chusum chang ra de lei, zai peting petâ hangge zeu ze kacheu de lei. Sam ka'nchibe, kiapat kanibe reige, tewna hangge, tewka'nringbe sam kibe chang bam ra, Hera guangpeu ne hingnam gai lau. Amen. Chunage Hera gu sam, keteilia gai nibe ze, namai Presbyterian Church, PPC ge, zai kedeirei ge, herakiangna kereibe peu, gadibe peu, herakiangna kechîngbe peu, deikau bambe neume, kedeirei meipum, anui ruage pa bam ta di leu se du, pe tâtew, tew gai dia kai nibe ze, zai pechu ning tau se bam ra hangge chuna, tingchu, teleu zun gai lube ze, chuna hige tipat ka'nchibe ta ze, tew gai ra tew ra de lei. I Reverend Chilungbe Mpatme, Pastor in Charge, Hekakum District. Teibe peu ne, Herabe peu, pe na zai, herui ka'nchibe ziegene, gadibe peu, herakiangna chîngbe peu, deikau bambe neume, pechu chî se bam rabe gu chusum ze, chuna hige, lepat kai ra de lei. Chunage i ne, kiakeu gai ra. Kehungbe chî bam ra, esi deikau bambe neume, kum 1443 gene kum 2014, Christian gutbe, hezie mengeu pe keu keu medai, kum 1973, Baptist tewbe peu, Reverend K. Kome, herakiangna chîngbe peu tewbe, hezie 17 kena keu kum 1980. Tew'ntip kaibe peu, Reverend K. Kome, Moderator, Zeme Presbytery. Pa keringbe sau gaibe, hezie 16, May keu kum 2024. Rasam bam, pa ringbe ting ge, Isua Khrista ze lutau lu ze pesuibe ne puigit ze pa keringbe sau gai di de lei. Pa ne ka'nchâbe Bible sambam, John Gospel, perok 11 pedum 25. Isua ne pechu, I chu kedai benai keringbe lei, achu ’nnum kamibe kau â pa chai di se du ring bam gu lei. ’Nchu letbe peu Reverend Chilungbe Mpatme, Area Pastor, hezie 29, keriekeu kum 2026, sumgaibe, paî Ninglungle Nriame benai pe kibaume, aipau riâ gene tingchu letbe ta ze, letpat kaibe ta ze kam mai de lei. Daze chuna Aige ringting ka'nsuabe ge lungneu ra mak perit se lei. lei, hereu le dai mak ge. A tangge I kam dezai, kesaube bam I chang gu lei. Khrista dage bam bam ra hang, keu di ibe giam la ge ze. Chigeu di be giam ge ze, ribe peu te sui kua la. Pe dage bam bam de ra hang, kedei hereu le dai mak ze. Waleu tew gaibe ze Hera ngeu dibe pei chang lau. Chuna pechu chî bam ra hangge tingchu anui sum gaibe ze haibena ne ngau de lei. Kedeiperei ge herakiangna kereibe tâtew ra hang, herakiangna kechingbe tâ, tâtewbe pe gu ministry tewbe tingkum 44 ling pa pau kedeirei ge kahereube katemibe lie ze, herakiangname ne sa kansiabe luage du, sa kamibe luage du, Hera dagene pa liekam lu ze chuna anui ruage tat tibe ze, pe tâtew kibe lazai anui keringme kai se bam ra, tewwang chang lak ti la leu zaine du, chibram leine ze sau gai lu ze anui keringme ge mâ kibe heli te bam ra hangge chuna aige, peram herakiangname pe kibaume ne sum gai nibe ze peichu sum perei ge du, kedei ziemmena ne tew kansiabe, tew kaheleube chang mak ra kagene peize kepieme kangaume leine hangge, kibe li ze Hera ngeu dibe chang bam ra hangge, ntewbe na wang gai se bambe zai pau chukang perei ge du peize Hera ne tew kansangme chang gai ra de lei. Achuna higa anui saplei saplei lak ku daze i ne tewkamlume ratoi benai aige tingchu kang ze dipat kanchibe kelum, Hera dage kelum gai lu ze, anui pau ta ze chuna gu service a loi gai ra tew ra de lei, da chuna i ne kelum gai ra nui rim mai ke. Hallelujah. Rezie chibe, ning daulakbe tâtewchibe Rapeu, Presbyterian Church, PPC age, ning gu melim ze rei ra hang, apau kedeirei, sa kansiabe kedei, hemimeube kedei, helungriaksiabe kedei ge, ning tâtew ra ning guang gua ra hangge nang ze, nang Hera guangpeu ne peringting kibe, pei gai bibe luage gadibe peu, ning gu melireipeu rakiangna chingbe peu, pe zi kuchu gai ze deikua bambe neume, namai pau kedeirei ge pa tew rabe tâ leine ze nang Hera ne luneibe hi ge tew nsang gai lu. Apau kedeirei ge, pum keringbe gadi ze anui ruage rimna dibe ziegene, namai karimnabe mak de lei, kane nchumai chu kedaibe keringbe dau dai rabe hang ziegene, chuna hi ge du pechu chî se bam ra hangge, penâu pename, pe kibaume, peramname ne, kedeirei rehei wangme leine hangge ning tau se bam ra, pechu chî se bam ra hangge chuna tingchu kang ze teichu ze nsap ze sum gai de lei. Daze Hera gu pau chukang perei ge du nang tewchi ze hingnam gai lau. Chidezaine kedei ning gu ziemmename chuna lung se bamme, wang dai ramme reheime leine dage, kepieme leine, kangaume leine hangge, nang Hera dagene tâ kibe tew gai lube chu sum de lei kacheube ze, penui kehungme je ning tau se bam ra, penui kehungme je ning taube luage ning kadesuibe chang mak ra, kagene penui kehungme je mâ kibe, tingkum 40 sui ze melireibe tâtew gai lube ze, Hera gu guangnam hangge pa bui leu gu lei kacheube suigu che lu tau gai lu ze, pe kilung kangge penâu dage du, pename dage du, pecha pename dage du, zai peram rakiangname dage du, ning desui ze, milungmui ze, ning hereu ze bam mak ze, kagene kedeirei ge pa, nang Hera gu melireibe tâtewbe luage, kechaibe kezui kam ge tat la leu se de mâ de hingme lei, a dage nang bambe daseu ze, ketuabe leu gu rang anibe sam ze pe dage chi dube ziegene peize, namai wang dai ramme, pe kibaume dage du, peramname du, mi dage du pau tingchu kang ngaube luage ning kadesuibe, mi lungmuibe pat mak ze kagene, hesuibe chukâng chang bam chi ra hangge pau tingchukâng ze ning dage peipat kai ze tew'nchi gai ra hang lu nei ze kie gai de lei. Daze Tingwang ni Rapeu gau, namai ni paume ne tâ kibe tew gai nube luigum ze wang dai ram rehei ma hangge du, kibe kedei ziemmename ning ze heli tew tat bam chi ra hangge ziemmename lungsi ki bang du nang ne peikeu gai lau. Zai pa ne tew wangchang lak tibe, kedei lung dadege wangchang lak tibe ze ziemmena lungge kai se bam ta di ze, kagene chibe ramme kedeirei sie lei, tew wangchang lak ti de lei kacheube ze, mi da mi dage ning tau gai lu ze nang hera dagene pei ze, hesuibe suigut lu dai kam ra hangge, lungdiak ramme, penâu pename, peramname, tewme na dage ning gu tâtew chibe rui ne i rap leine ze hingnam gai lau. Chuna hige nang herabe peu pe na rui ka'nchibe ziegene pau tingchukâng ze, dipenchi gai nibe ziegene, chuna hige, pau hi nalangbe hi tew ze nang hera masuage kanangbe deu benai, ning dage misuibe rasam, i mina kecheibe kau ne ’ntew na kelei tew ze ning dage peipat kaibe kua ze ning ramchang ning lung i kak ze hingnam gai lau. Ze chuna aige ning ta kam ni leu se du, zuapa dai lu ze pe ki gene anui kahelube tâtew ze, ning samkrim du saki tew ze, ning su ketuam tew bam rap leine kedu, nang hera gu rui ne nga gaibe ziegene namai tenai mipui tâtew rabe ze, hesua tat hang tadua hang ziegene du ning dage kie gaibe kua ze ning sui kak ze hingnam gai lau. Aibe ram leine ze, anui hang ziegene chai ze ringchu kedaibe Rapeu, Nazareth Jisu Khrista ning ziegene lu nei ze kie de lei. Amen. Gumbe neume, rasam, pa tew gaibe rasam ze, anui haimena chi ra hangge, I Reverend Hezokambe ramme ne, peu pe na ze rekancchibe ne ze lep kai de lei. Anui hungbe anui peu, Late A.G. Deikubambe neume, lechi bam ra hangge biography ze, pe kibaume benai, pe name zai peram herakiangname, chi bam ra zai pe peireige misuibe, sam benai pa anui je rimna gai lu tat tibe ziegene chi bam ra rau gai lei. Rau gaibe, ge rau nsang makbe benai, tau makbe bam leu gu lei, ningnui ge kiam ne, kiam mi ze, ge gai ra, kiam gai de lei. Bai, ningnung ne ’nriame benai pecha pe name, penanui pa rasam, king da kiakeu da. Christian keraibe ting ge, pa tâtew gaibe rasam. Anui peu Late A.G. Deikubambe neume, pa zene, pezatme tâ du nggua gai zai peram ge, herakiangna, du pesingkiname ruage tewrailang pepeu lei zai, keneibe sie du pelai kai ze, pa ne herakiangna kechîngpeu tewrailang pepeu de lei. Anui peu Late A.G. Deikubambe neume, kiduime ruage pa kechumbe peu de lei. Pa keringbe, deirei ge, bambe ting ge peramname zai, hera keneibe sie ge, pelung kai ze, pesam benai pa luilung gene du, karenabe benai miramme je du, ngeutew ze lungbe peu de lei. Chipau ziene, peiseram namtew ze lungbe ge, sikiname ruage, pa ne Christian du tewrailangbe peu de lei. Pekiname benai, pekangme je ngua lu, 1973 kum 1973 kum ge, penui zi kai ze baptisma lu de lei. Tingkum 1974 gene 76 ting ge anui lungria ge Christian cham kesang ze bambe ting de lei. Chipau ting ge pastorme du hangna gum rune lei zai, rasam paume zai herakiangna ge keteiliame du, hangna hangchum gumbe runne bam lei. Chipau ting ge Hmar, Kuki zai Zeme herua lu, rammuibe board pung ze, anui peu Late A.G. Deikubambe neume pa du hera ze, chîmakme dage rasam pau rua bambe peu de lei. Chipau ting ge peiseram ge herakiangna kechîngpeu du ngga zai hebaiza du ngga ze bambe ting lei, 1974 bene 78 ting ge zeu. Na pakenabe sampak herakiangna tew ntep lube châng ge pa ne tâ pung gaibe, herakiangna ge kechîngpeu tewrailangbe peu ze anui peu Late A.G. Deikubambe neume de lei. Pechu ze, tingkum 1980 kum ge, pechu Melangpeu ram ge Presbytery ndui gene tew ntep kai de lei. Pa ne herakiangna tei ze, rei ze keneibe sie ge du revival bam ze tâtewpeu de lei. Chipau ting ge anui Zemram ge revival du ga kesang ze bam rei de lei. Pa du revival keneibe sie lam ge raibe peu de lei. Zai tingkum 1973 kum ge pa Christian gebe tingkum de lei. Chipau ting ge kelak kechum rune rei lei. Sedu, besie luigum ze chairman benai secretary kai lu, Rakita ramme ngua bam di lei. Anui peu Late A.G. Dekuabambe Neume pa ne chairman railangbe pung ze, herakiangna peting kete tei bam lei. Pa kechumbe, chipau ting join ram muibe ra ze chî makme dage, tâtew ra hangge area pebâm, Nimlua, Hangrum, Kokum, Baladon zai Hekaknam zai Lungria ge raibe tew ze pa du chipau ruage ngua lu rasam pau de lei. Chipau ting ze tingkum 1974 gene 78 ting de lei. Herakiangna pebaume ruage tâ pung gaibe, pa ze Women Fellowship hepuime ruage, naria kanduibe ge mei, zai district kanduibe ge mei, pa ne chairman tâ ramme du pung gai zai PWF, PYF gu advisor tâ du pung ze pe gu district ndui ge du tatsau mak tat bampeu de lei. Chirun mak ze Presbytery ndui ramme ge pa ze herakiangna kechîngpeu ruage du tew raibe nria ge bam ziegene, tâ nggua gaibe ramme du misongga bam de lei, zai henâu kagiabe ge du, zai student local kanduibe ramme, zai keloa lungge mâ petâu dibe, tewhungme leine ge, pa ne tingku chang ze nguatat ze bamme peu de lei. Zai keloa lungge deseibe tewnei ze, kelak ge du kelum wang ze, tew ka'nsuibe peu de lei. Zai pe sikina kechîngme du, napoine ze du pa kiam ze taibe tew lau, zai desei bam lau ze, Hera ge milung kai ze dung lau ranglia kam gai lei. Nreibak Presbytery ndui tingkum 2014 PC Laisong ge, kanduibe ge ordination service ge speaker chang gai lei. Revival Crusade Team Gospel rezie tâtewme ruage, pa ne head counsellor chang ze bam lei, zai pelai kai ze pa, chai rabe suage Nreibak Presbytery tingkum, ndui PC Takloram, tingkum 2024 ge kanduibe ge tat kap kai de lei. Pa ne sau gai diakme, pa ne sau gai diak kaime, pe name, kilung ge bamme benai meime ramme ze aime de lei. Nale Ihungle Neume, Zangguibambe Neume, nale Aningle Riame, Ilube Neume, meime, kilung ne me Tatimbau, Late Taksamle Neume, Namzeile Neume, Taranghungle Neume, Solomile Neume, Ilungamle Neume, ze pe nam bau da. Pa keringbe ga gai rabe suna gene, aipau sam ze rang kenui gai lu, temeng mui gai di lei. Aize pa ne pe gu herakiangna zai, peloname suage, benai pe kibaume suage, herakiangna zai peloname suage, benai pe kibaume suage, rangsing gaibe sam Hera ge ningnui ranchi ze desei ze bam lau. Pa keringbe sau gaibe rasam. Anui peu pa keringbe ting talui Hera ta nggua ze bam lei. Kane pa ze pe pum i mak ze bamme gene, Tingwang ne kû gaibe, wangchang ze hezie 16, pei, tingkum 2024 mai ge pa keringbe sau gai di lei. Zai Hera nggia gene, pechu kechai kakenuibe ta du Nreibak Presbytery lam gene, kilung ge benai PC P Peisia Heraki gene, penui zun gai de lei, Presbytery gu Moderator Reverend Podoteng Neume ne kechai kakenuibe ta ze nggua gai de lei. Zai pa, taibe mai ge du Area Pastor Reverend Chilungbe Panme du wang gai de lei. Zai Reverend Daniel Neume, Reverend Ngaubui Riame du wang gai de lei. Chipau luigum ze pe gu funeral service du pelui ze nggua zun gai de lei. Aipau ria gene, penui pau gu peduibe gene, rau gaibe sam ze chuna tew nam su gai ne, keliai da. Daze, aigene keloi tâtew da. A gu chu tu, nai kering de lei, kanangbe lua an bai bam lei. A herugim ne ning gu tinggîm tatbe ge, keleube ne mei, Rasam Samuel gu, keraibe gu sena gu ge pedum kena ge bam ze i haibe na nge kep rai ra tew de lei. Tingwang gu ’ndiebung bam gaibe gene beting gete tat ti, pa tingkum kai ra gum ze Israelme ki leine Tingwang dage hap ze bam lei. Aize Israelme benai Philistinme kakge hetei herei tew ze bambe Israelme penui ran gakeu di bam dibe luage rang aibe sam de lei. Israelme penui ran gakeu di bam dibe ze ’nta gu ne gakeu gu mak lei. Hera guangpeu dage penui Tingwang dage deu di gai dadege, penui ze penui ran gakeu di, penui teureime du penui duilak ra gum ze bam dibe rasam de lei. Namai aige anui wangkanduibe ze, pe rasam pe gu biography lei ze chuna kakeu de lei, kenu ke lei tâtewkeu gai de lei, gadibe peu ziegene anui wangka ra de lei. Zai gadibe peu ziegene chî bam ra hangge tingchu kang du, heraki suage, ratewbe bam suage teichu ’nsap kai de lei. Aige kechîngme ramme dung git ze lamui lei. Anui a nama chi du chî mak kerei kane kechîngme tâtew ramme ngaube ge, kelua chîng dibe kelua ramme, kelua kere timbang kelua hia ramme ge, anui ngau lei tingchu sumpriat tap ze, kangkereu kangkai, sumpriat tap bamme du ngau lei. Chize anui ne neu gai dadege ’ngkau tâtewbe gu tingchu lau, acheu dege, pa ze rahangme ting ge, hepeu tewkirebe chângge du, heleu gai lube riak lei, kacheube tingchu ze anui ngau lei. Ngau mak du mina kekie bam gu rei lei, kane mina kekie ne chige ngau gu lei. Kelua kechîngme kelua hia ramme ge chipau tingchu ze ngau lei. Zai sumpriat tap kedibe gene kecheibe, sumpriat hang gai dadege, kesa â, tingchu kang sum gaibe pechai sing ge pe poine du sum gai lu bamme du ngau lei. Chi lei ze ’ngkau tewbe rimba lau, acheu dadege, azangpeu â, hepui nei dibe kau du du gai lube kau che lei. Pe na bambe kau du du gai lube kau che lei. Kacheube anui ne sa tei ze bambe. Chige namai rehei wangme leine, anui hename lei ze, chipau ting ge peranchime, heleu gai lume, hepui mesang du, gai lube kau du, chi bam ra hangge tingchu sum gai diak kai dibe ze. Pampaume du ngau mak lu lei ze, aigum kau che lei. Pe rasam kemat kai dadege anui du namai riakchangme ge chi ze bam lei. Chipau rasam ze pie keda gai. Namai aige anui paume gu, pe tâtewbe chu chi bam ra hangge tingchu summe pie keda gai dadege. ’Ndaibe ze anui hangge pengeu di lau. Heleu gai lube gu tingchu sum gaibe za, penui ’mpaume ga di leu se du, penui heleu gaibe ting â, kechîngme ting â, hegi se. Ya pum bau kargabe kau lei. Ya pum aranchibe luage aigum tew lube kau lei. Hangleu lam ge ya kanrube kau lei. Chipau ting ge pe kangme ruage kahegiebe kau la lau de lei. Acheu lube ziegene kedei ziemmename lungwangme leine rehei tat hangme ge ngau ra hangge sum gai lei. Kagene namai anui herakiangname, Heguang Jisu Khrista kiangname pe name chang gai dadege, chipau tingchu sum gai dibe za namai anui hangge hera lumpum wangchang leu ze tai de lei. Kagene namai tingnai mikpui ge anui paume, gadibe peu herakiangna chingbe peu gu tingchu sum gaibe za, hera ngeudibe hangge sum gai leu ze tai lei. Pau ziegene tat rai dime, kechîngme ting, herâtewbe ze, ching tingchu ze kelum ze bambe, tâtewbe gu tingchu summe benai namai gu summe pie gai dadege, ’ndai zeu rega ze pau kelungsiam ge du, pau ram herakiangna ge du pengeu di lau. Pau ziegene peize anui paume ne tâtewkeu gai ni gu tingchu ze du, kenu gu du sa gai de lei, zai mimi ge du sa wang dei leu gu de lei. Tâkibe tew gaibe gu tingchu de lei. Pe tâtew misongga ze herakiangna langge pa tâ ’nggua gaibe gu tingchu de lei, kacheube ngau lube ziegene du hera ngeu di desang de lei. A chi ku de chi pau lu gau. Ya, a mek tew mui mak tâne, i nu tat ra dau dui tâne ge, ningnui ruak du ’nzau bam lei. Chize, a hang mak lei. Ya, a peu guang gua ze, acheu ze i keringbe ting ge tew dui tâne ge, ya tat du wang. Nangnui ne puabe chai, nangnui ne pungbe chai ne du, tew bam lei. Kacheu ze pa chu kakai lei ze, o. Acheu di lau da, chîng mi da ga, mâ ning mak pe ning chang lu ze, pa mâ tewbeibe ge ze, pie da de mi ngau dau lau sui ze, bam ramme misongga bam da. pe gu herakiangna ze hung kakesangbe, nggia kakesangbe, tew lia kakesangbe, ze pe dage peranchi kebam, Hera gene pa tew lei, katewbe, mi ngaupat kakesangbe bam lei. Misui sanda, aigum ze, tingnai mipui, nainsang ne ngau ku ma, nainsang du tew ku ma, hedu a ki ne, apau program ze, tewsa kanchui mak leu du tew lei, sebe ze, tingpei tingrun ne wang aime, mpui mpeu tewme ramme, herakiangna ge puipeu tewme ramme, zai kelo ge, chîngme ramme, wang ai zai, kelomena, penui tâtew tew ta di, helu bi ta di ze, apau gene tewsap ze, hangdibe ramme pie dadege, mi ne mâ pei ra ga da, du, chîngme ramme peireige ze pei ze, Hera ne kahingnam le, penui kering ting ge, pei ze ngai ra de lei, chibe ting, Hera dage, pau sam ze, pau da. Anui peu, Ngewingpau ne, teikua bamme, pelu tu ra gum lei se du, pera pei kaksang ku lei se kau. Apau ziegene, herakiangna guang gua ze, kanduibe gene, kanduibe gene, rasam pau ne bam lei se du, pelu tu pe mak tew, tew bam ziegene, deikua bambe ra de, hera i kaksang ku leibe, pa lu taube ziegene, anui apeu Ngewingpau de, Christian tew ku lei. Mipeume pa herakiangna chingbe tewbe ting ge, mi ne lei di ze heraki tat mak pie de ga, heraki ge pa, pa bam gene pie lu ze pe gu melime wangme wang mak mi pie bam lau de lei. I heraki tat mak pie de ga, a pa lamme ki pa pa lei. Kau tew lau, nra di mei, heraki ge nang chu ngau mak ze, se seu lei. Chize, i a lung wangchang kesangbe bam de lei, anui peume chingpeu dage. Misui kesangbe, hera, ba gene pa, pe gu melime ze, kekum ze, tinggeu ze bam lei, kaseube ze dage lu tau lei. Aize pechu chi ze bam rabe, anui ne teleu da, herakiangna, nariame ne. Aize, pui ne wang ai le ni da. Aize pechu chi ze bam ra, kilung ge da lu ze, anui peume ze, anui ngau ze, pa pa peu chi ze bam ra, anui nariame ne, pa hangge kilung ge da ra hangge teleu de lei. Haimena ne ring ze sa ze bam ze, kera sa ne sa kau mak lei, sa di zene, parmei tew ze, sikina sei ra ne sa kau mak lei, sang singme ne sa kau lei ze, i ne sa ki tew lu ze, haimena me sam pere lu se ze, ni mai sa ya lei. Awang ze, anui puime ram ze, ketei de ze ge, ketei de ge, rasam sap ge, heleume hangkereu, kaningchingbe rasam, hangmengeu me, hangngeu kaningchingbe rasam pa wang ze, sa kansui lei, chipau mpau gum ze, hegia kuak ta kuak tew mai ge, heleume leusang kanchime hangmengeume, heguang ze, hedau lu gum ze, nangnui hepuime ram du apau lung ze ning a lei, nangnui lai ka, nangnui tâtew lei ze pa, wang ze, ning tenang ze, rasam du sa kansui de lei, misui sang tai de lei, aigum ze pa, anui chu ning tenang ze, ngua tâtew bi la su, anui hepuime ramme, namai ge phang peipat ra du kelak siap ziegene, anui ran ga ziegene, lu tei gai rabe, lu dau dibe, kela du peipat kerang ga de lei, le su du, ngau tau pelakbe, kela le su zene, anui pei ra lu ge, sui ze kilungme wang lu tei ha de ma. Anui hepuime ramme mak ta lei, mi ge mi ran gap ziegene, mi di gap ziegene, mi tâtew ne lei ngau ka, seu ze ta ni, le du ngui ne lu na da. Pau la ze. Pei ze, ze tei lu, anai ki du, hera hangge, a pe ge, hedui pui bam gum ze, hera hangge, pe ya tâtewbe pui bam ba pelang hang na. Ziegene ka, dui ne, dui ne, gu re kena me, ne kela ge, ting ge, ngau tu lak na du pei rang, ziegene sap kai lei, ngau ra kena le, ra kena, ra kena de, sa sa la lei, ne, pe di ren sap lei, i da lei, ngau du pu pak di du da, teu ra lei ga ga, ai de ra kena de, ne sap na ne, mi gu ta da ga, kela lei, meram sa ba la pa lei, mi ngam de lei, ma la. Pelui kibe tew gaibe ze rangge tew pei chang lau. Pa mâ sachi ze, samang ki sa ze bambe mâ du pedang ze chume du, ga du ga lei su du, samsabe pelui ze, ngime dui sui ze samsabe me pesui ba pa ngau dei, pau sui ne kilung ge du, ai, mi kinam ramme, mi nam ramme sui da, gadi pui taksam de ne keu ze, na ria chang ge, haibe na herakiangna ge tinggeu chi dui ngau pa lei, taksam du pelui da. Pa bam ka herakiangna tinggeu kesang. Pau changge sam ziene ne herakiangna ngua dai su chi du pelui da, herakiangna hang tinggeu kesang. Zai Salomi ne benai lungwangbe ze ching aige time lung ke mang chi mak kai zu lu penui du ngau da. Kane chunai ge a hung la na lei, la rei, a langpui. Herakiangna pia ge penai kuar ge du chi pui pui da, a pau ramme ze, pe peu gu lei ge si ramme ya ning tau lei. Isui sang lei. A pei ze penui kapei prei du hera nam bam da chunage, pe na rahangpeu gui bamme ne, pe sim ramme tew kam di pe ziegene ze helame kie la di pe ziegene, herakiangna ge tanggu pri aibe du pe ta du ga lau rei su du mi kagui ba pei pa lei ze. Chize pe peu gu step ze tahang de ra du, pei pa lei ning a leu de hera ne du ngau lei be ze i sa toi nei de lei. Ya mui heleu tew kandui hi ne a lungwang chang sa mei, ya ning ai kau lei, e ngun pei bei na mui du sa dai rei lei. Namai anui pau ze, anui gospel rezie tâtewme 1998 October keu tarik 10 mai ge anui cheu ze form tew chu lei. Tewchu ze anui hangbe ge, 2008 ge pa anui ge enroll tew lei. Pelui gum ze tew lu pelui ge pechu ze head councillor hang kai bei ze tew hang bam lei. Aiti anui crusade lube leine ge madau dun ra tew neu ze tew dau lakbe ze ze lei maka wang mak mai tew mak lei. Mesui kaksang lei. Pau ziegene pechu ze namai anui pa ga di pechâng ge crusade medai mei, mengeu mei tewkeu dibe ge anui wang ai gade pechu pa ga di ziegene pechu anui kadesuibe tâ tew mai lei ze. Anui kedeirei mei pum changbe ziegene mesui siabe lei lia ze anui peireige su ze condolence gumbe tew lei. Namai anui crusade lung ai dege anui pau ga di, kai de mesui sia sang, nu kai ge, anui sim ne rang bu lu gum ze, pi lei, dege pesuime ne pui bambe ziegene pechu ningdau bam lei. Zai namai anui gospel rezie tâtewme ne hegui bambe, anui pau ne hegui ni tangbe kat. Anui luak hai kat crusade bam mai lu zene Jubilee bam ra bu anui plan lamui lei. Anui riak seruk, riak sekui ze medai du chang lei. Seruk lu ne mekeu la lei. Kane anui Jubilee bam bam, anui pau kau lak ti ze, kedeirei mei pum ne dui lak ti ze na di lei. Leuse anui tinggîm gene, Hera benai meli poine suagene, aisone pengeu dibe, Jubilee bam lei, zebe lei ze anui lei ze, pe ziegene anui chu pung lei, pe ziegene anui lei mesui bam lei. Kau hingdung kane lei ze, revival bam bam da zau lei, zui lei. Ai lungma ge Christianme penai, rai kai pui de anui nai da. Side nguang dezaine, Christianme leutew bam ke lu ze, romor tei lu ze, mbei te di, mesui ze, dekau bam ba hingdung kane revival la da zau lei. Chigum de besuibe, metew ma, pa keringbe pe gu life ke de, besuibe ze, bam bam ku ziemmena leibe, tewbe nane pechu witness lei. Tinggîm rabung metiam pengeu tewbe seu rabe. ai lang tau kam ke. Hera gau, namai tingnai mipui. Aige anui pum gu, chi zam rabe, nchu sum sum mai lu ze. Anui pedeu rabe leine, chuna ge anui tew kam mai lu ze. Chuna i ge ki teseu tew dai ra hangge. Penui ne teleu zun, aibe marua. Anui lu ze tew sa ra marua leine peirei du. Ziemmena ne ngau ge hui e tew nchi ze teleu zun, aibe peirei ge. Nang ne ngau mak pu hui e tew nchi ze. Tew sa kai lu me leine. Hangge pei ze, ketew keneu kahereu ga ze. Mimi dau du pei ze lung kahereu ketew mak ze. Bam ra hang.